Allora, signori, abbiamo fatto. A ver, vamos con Sano. Mi manda a tirar. Un contrato de la playa. A todo, a tirar. Cruzando, vamos a ver la pinta, se acerca la y los puntos. Doce quince. El profe ya lo hizo, va a ser el final. Detrás de la mano. Ele disse que não vai. Lourdes, la pinta, la rueda.